Саламатсызбы дуслар. Әкият китабында Йондыздар әкият һөйләй. Һәм бүгенге әкият агай Айгиз Ханов. Сәлам Айгиз. Алмагыз. Йырсы Айгиз Ханов премьер вокал төркеме солисты. Салават районы егете. Тәүге тапкыр сәхнәгә 3 яшендә сыга. Өфе сәнгать училищеһын һәм Өфе дәүләт сәнгать институтын тамамлаган. Рәсәйдән яшь таланттары премия лауреаты. Кеше һәр вакыт нимәгәлер ынтылырга, үзен камиллаштырырга тиеш дип һанай. Әгәр дә йырсы булмаһам, инженер я тренер һөнәрен һайлар инем ди. Чөнки ул 8 ел буе профессионал кимәлдә тай боксы менән шөгыльләнгән. Һин әкият яратасыңмы? Әлбиттә, мин әкиятләрне бәлки сактан ук бик яратам. Ә һиңә кемдер әкият һөйли торган? Бәлки сактан миңа әле Сәйем, Әсәем әкият һөйләй торган. Нинди әкияттәр һиңа ныграк ошай көн күрешмә батырлар тураһындамы, әллә хайвандар тураһындамы? Миңа бәлки сакта хайвандар тураһында бик охшай торган, батырлар тураһында әлбиттә. Һәм инде иң яраткан әкиятләремдән береһе ул бәлки сакта минең Әбиәлил дигән әкияттәге Әбиәлил исемле егет, Әбиәлил исемле герой була торган иде. Һин шул геройга охшарга теләгәнһеңдер бугай. Чөнки ул Әбиәлил дигән егет үзенең теләктәрен, үзенең ниятләрен тормышка аткарган вакытта гел акылы белән эшләй. Шулай итеп, дуслар, бүгенге әкият китабында әкиятче Айгиз Ханов. Без башлайбыз, әдерһеңме? Әдер. Булай рәхим. Бер итеп әйтәм, мин гашык булдым һиңә. Кисене көтәм, чишмә сылтыраган ердәм. Күзләрем һиңә бер күрүдән туймастар. Ал ирендәр, бер дә китмәттәр. Сирле дөньяңдың ишеген астәле, сирле дөньяңа кистәрем хастәле. Сирле дөньяңа һин мине сакыр әле. Эй сирле дөнья, мөхәббәт яме. Һаумагыз балалар. Сәлам. Әйдәгез танышып алайык. Мин Айгиз агай булам. Мин Арслан. Мин Айлина. Мин Гамила Хисамиддинова. Мин Захир. Бик шәп, бына таныштык та. Әкияттән алда мин һезнең менән шахмат уйнарга булдым әле. Уны сатраш уйны дип тә йөртәләр. Әйдәгез балалар, шахматларны төзә башлайык. Актарды бер якка, караларды икенче якка. Так. Менә бу безнең пешка. Ул инде иң көчсез фигура. Уларны без алга төзәбез шулай. Менә пешка ничек йөри ул, кем белә? Менә шулай, дөрес, алга яки икәүгә шулай алга йөри. Так, а был безнең ладья. Шахматты яки сатраш уйнын Һиндстанда уйлап тапкандар. Был уйынды балалар да, олылар да бик яратып уйнайдар. Был ысын спорт төре. Шахматта иң мөһиме аяк-кул көсе түгел, акыл көсе. Әйдәгез әле егетләр, миңа каршы уйнайһығызмы? Әйдәгез, киттек. Yeter, һез еңелдегез. Минән һегә шалбам. Ай. Һиңә. Белдем. Шахмат исеме шуннан алынган. Хәттәр кызык уен. Ибет. Әйе. Һезгә охшанымы? Әйе. Мин һезгә Әминбәк дигән башкорт халык әкиятен һөйләп алайым. Борын заманда бер авылда бабай менән әби яшәгән ди. Уларның Әминбәк исемле улдары булган. Бер көндә атаһы Әминбәкте янына сакырып алган да: "Улым, һин инде ир етеп киләһең, ә кулыңда һөнәрең юк.
бына һиңә 100 һум акса, калага барып, һатыусы булырга өйрәнеп кайт дигән. Әминбәк Туксайын аркаһына аскан да юлга сыгып киткән. Бер калага барып еткән, шунда бер кешенең кемдә кем һөнәр өйрәнергә теләй, шул кеше фәлән йортка барһын дип кычкырып, хөрән һалып йөргәнен ишеткән. Әминбәк күп уйлап тормаган, тоткан да шул йортка киткән. Барып тәдрәһеннән караһа, өй эчендә йөрәкте өздереп скрипка уйнайҙар икән. Скрипка шундай матур, күҙҙең яуын алып тора ти. Әминбәк өйгә ингән. Скрипка һөнәренә өйрәтеүсе кеше уға 100 һум аҡса түләйһең дә, 1 йыл өйрәнәһең тигән. Әминбәк 100 һум аҡсаһын биргән дә скрипкаға өйрәнә башлаган. 1 йыл тулғанда ул шат кешенең шатлығын арттырырлык, ҡайғылының ҡайғыһын таратырлык, ауырыуҙы түшәктән күтәрерлек итеп скрипка уйнарға өйрәнгән. Ата-әсәһе янына шатланып ҡайтып кергән. Атаһы: «Я, улым, ниндәй һөнәр өйрәнеп ҡайттың?» тип һораған. «Мин скрипка уйнарға өйрәндем» тигән Әминбәк. «Скрипка уйнауҙа булдымы һөнәр?» тип ата-әсәһе бик ҡайғырған. Шунан тағы 100 һум аҡса биреп, икенсе һөнәр өйрән тип, икенсе ҡалаға ебәргәндәр. Был ҡалаға килеп етһә, урам буйлап бер кеше ҡысҡырып килә икән. Кемдә кем һөнәр өйрәнергә теләй, шул кеше фәлән йортҡа барһын. Әминбәк шунда киткән. Барып тәҙрәнән ҡараһа, өй эсендә яҙыу яҙырға өйрәтәләр икән. Егет өйгә ингәс, яҙыу һыҙыуға өйрәтеүсе кеше уға 100 һум аҡса түләйһең дә, 1 йыл өйрәнәһең тигән. Әминбәк аҡсаһын биргән дә яҙырға өйрәнә башлаган. 1 йыл тулғанда ул шундай оҫта итеп яҙырға өйрәнгән. Кем булып теләһә, шул булып яҙа белә икән. Өйөнә ҡайтҡас, атаһы: «Я, ниндәй һөнәр өйрәнеп ҡайттың?» тип һораған. «Мин яҙырға өйрәндем» тигән Әминбәк. «Яҙыу нимәгә кәрәк?» тип ата-әсәһе бик ҡайғырған. Шунан атаһы: «Бына һиңә аҙаҡҡы 100 һум, йүнле һөнәр өйрәнеп ҡайт» тигән. Әминбәк 3-нче ҡалаға киткән. Унда сатраш уйнарға өйрәткән йортҡа барып сыҡҡан. Ата-әсәһенән ҡурҡһа ла, 100 һумын бирә лә сатраш уйнарға өйрәнә башлай. Шахматмы? Эйе, Айлина, шахмат, дөрөҫ әйтәһең. Ул шул тиклем оҫта итеп уйнарға өйрәнә, хатта өйрәтеүсенең дә үҙен отала ҡуя икән. Был юлы Әминбәк кис булғас ҡына өйөнә ҡайтҡан. Сәй эсеп ултырған атаһы: «Я, улым, ниндәй һөнәргә өйрәндең?» тип һораған. «Атай, мин был юлы сатраш уйнарға өйрәндем» тигән. «Сатраш булдымы һөнәр, бөлдөрҙөң бит беҙҙе» тип туҙынған атаһы. Шунан улар мал туарын һатып, ҡалаға юлланғандар. Юлда аҡсалары төшөп ҡалған. Ошо ваҡыт быларҙан алыҫ түгел ҙур бер караван үтеп барған. Әминбәк: «Ошо көнгә төшөүегеҙгә мин ғәйепле. Мине караван башлығына һатығыҙ да шул аҡсаға көн күрегеҙ» тигән ти. Улар караван башлығы менән һөйләшеп, Әминбәкте улар менән бергә ебәргәндәр. Үҙҙәре илай-илай тороп ҡалған. Был каравандың бара торғас һыуы бөткән. Хәлдәре бөтөп, бер ҡоҙоҡҡа барып еткәндәр. Силәк төшөрһәләр, ул ҡоро килеш сыҡҡан. Шунан караван башлығы: «Кемдә кем ҡоҙоҡҡа төшөп һыу сығара, шуға байлығымдың яртыһын бирәм» тигән. «Мин төшәм» тигән Әминбәк. Ҡоҙоҡ төбө ҡып-ҡоро икән. Мөйөштә йымылдап ятҡан алтын өйөмөн күреп ҡалған. Алтынды силәккә тултырған да «Тартығыҙ» тип ҡысҡырған. Шулай итеп, ул 40 силәк алтын сығарған. Аҙаҡ «Алтын бөттө, мине сығарығыҙ» тип ҡысҡырған. Әминбәкте тартып сығара башлағандар. Шул ваҡытта караван башлығы: «Ниңә уны сығараһығыҙ? Алтындың яртыһын ул аласаҡ» тигән дә бауҙы ҡырҡып ебәргән. Әминбәк дөбөр шатыр ҡоҙоҡ төбөнә барып төшкән. Ҡоҙоҡ төбөндә йөрөй торғас, ҡулы ишек тотҡаһына тейгән. Инһә, өй эсендә бер дейеү аңҡы-тиңке бәүелеп ултыра икән. Әминбәк ни эшләһен? Ҡасыр урын юҡ, дейеү янына барып ултырған. Шунда ул стенала элеүле торған скрипканы күреп ҡалған. Бар ҡыйыулығын йыйып, скрипканы алған һәм уйнарға рөхсәт һораған. Дейеү ым менән рөхсәт биргән.
Шунан ул уйнаган да уйнаган, уйнаган да уйнаган. Ул уйнаган һайын дию йәнләнә барган. Шунан егет үзе менән ни булганын һөйләп биргән. Ул алтын минеке ине, егет, ләкин мин һине гафу итәм. Һин мине үлемдән коткардың. Мин һәлак булган улымдың кайгыһыннан үлеп бара инем. Һин скрипка уйнап, миңә йән индердең. Нимә теләһең, шуны үтәйем дигән дию. Ә Минбәк җир өстенә сыгырга теләгән. Дию уны шунда ук колыктан сыгарып, караванга йиткереп куйган. Караван башлыгы хәйлә корган. Катынына хат язган да, һөенсө алырга тип Әминбәкте ебәргән. Атта саптырып бара торгас, Әминбәк, «Тукта әле, был нимә язды икән?» дип, хатты асап караһа, онда «Мин кайткансы ошо малайды үлтереп, кеше тапмас ергә күмеп куй» дип язылган ди. Хатты йыртып ташлаган да Әминбәк яңы хат язган. «Мин кайтуга кызыбызны ошо егеткә кияүгә биреп куй» дип. Шулай итеп ул кияү булып киткән. Төндә уттар һүнгән, тик бер өйдә генә ут яна икән. Әминбәк кәләшенән ни өчен анау йортта һаман ут яна дип һораган. Ул батша йорты, батша сатраш уйнай. Кем дә кем уны бер рәттән 3 мәртәбә ота, шул кешегә үзенең батшалыгын бирә. Ә инде ул үзе отһа, отылусының башын кырка дигән. Әминбәк батша янына барган. «Эй, егет, ошо көнгә тиклем мине сатрашта бер кемдең дә отканы булманы. Башың һау сакта кайтып кит» дигән. «Юк, уйнайым» дигән Әминбәк. Улар сатраш уйнай башлагандар. Батша 2 тапкыр Әминбәкте енгәс, егет, башыңды әрәм итмә, һау сакта китеп кал дигән. Әминбәк риза булмаган һәм 1-2 йөреп тә өлгермәгән, үзе батшаны енгән. Шунан һуң батша тагыла Әминбәктән 3 тапкыр отылган. Батша бөтә вәзирдәрен йыйган, кала халкын уяткан һәм Әминбәкте тәхеткә ултырткан. Әминбәк ата-әсәһен янына күсереп алган. Улар шунан башлап рәхәт тормышта яшәгән. Бына шул. Әминбәк һөнәрләре аркаһында тере калган. Патша булган. Ие балалар, һөнәрнең артыгы юк ди халык мәкалелә. Һөнәрең күп булган һайын яхшырак. Ә хәзер хушлашайык. Хушыгыз.